Mahadi kesini maniro. Som teruk pai tani wonogo. Tam ke boi heisa marok phunuk ya. Nang marok phunuk ya. Mana simsi phunuk ang narok no. Boi heisa marok ke phunuk ya. Ika teruk simsi phunuk go. Jatir pot mana joto no vitamin tongo khanai. Joto mana nyepiri pai sawo seng vitamin mana bagai komla tongo apel tongo iko mokai anggur kosom zat iko kihisang nang phunuka tongo taibo asa gabang phunungna nangya tangkara kihisa phunung manis norok no joto gabang tikhle phununglia naro baksa siaka mono pa jamu kotor kotor si hintong nai aboro tabu masing rogo bo jamu bothai kumun man tong nai amon jamu no sol tongkha jamu bothai no amo jamuk butaya mo anggur kosom jatse mo khai o anggur kufurun silai taisa dam tongo mo anggur kosom jat het dam komla iko amo khai apel amo khai nangjaknai ruti ko nahadi biskut naithok sakum naithok mo khai nangjaknai tai butongo seng kabangma dozen hisab rok paitino tam khunang na kihisa si phunuk ga suksi boi hanang masa makhe phunuk ya abo bo nahadi biskut kiting iko mo bo nahadi thas kufur iko makhe kufur biskut biragi sadu biskut hamba senang setengah kenai tong di nang nang te bu phunung nai hambai